Guys, yang tamang get abang no ang first time thok cara ni nogo thok cara narakel hopang hai kotoma naidi norok ang tabang nasa jon mone nogo thok cara monogya tamang ge mo sanai thok koron tamale si thok dang kha kuno saise maya je jara sinai kisa komang kai sadi tamang ge sorkar manmani phiri bagan tamong ke 144 ta da mano no kaisa obose soikani jaga nangthong obose kaisa hakchal je 20 meter ke makai phungbono tamong ke khlimani mar obo phangjase tamong ke painani dam gobo dam bo mar je phangsa je 700 টাকা phung obo ni dam price jongkha 700 phung marung jakha tamang ka obo bahai ke jani ma nangnai saimaya narkel hai kada man buthai da thai bomo hai kisa common kai sadi je jara sinai rok ke sina mujokta jara to nukha sogo oboni bagui common kai sadi kisa je jara sinai rokta paiphono kaimano bomo hai ke man obo hongga samani ta loboni saisa hampung obo thongmang khai ta thok thaiui thongmang hangga loboni salaisi dam tongphung obo haino ni sata dam man obono naidi norok nongoi mangkhana thok charang thok tini no sokbai obo dam phangjase 700 টাকা rok kiri sinja singa paisa kaimaya abono haino sorkar o free manise tamongke asungno dolsong norok kisa common kai sadi je jara sinai rok thok chara norok bo pai kai di sorkar manjangna onek tabuk sorkar man free obono ang sana mucho je jara toksi nangnai common kai sadi anoro tabuk topsi tongoi ko topsi khitong kolok tongoi ko dam hingka oboni dam hingka 300 phalo 250 phalo 200 phalo toksi ni mote ta tamongke sela bura buh kesak rok hingka 400 500 rok phalo bo hingka jo payana suk na naithok obo hingka obono dolsong norokno sanani musuko ang obono nangkhang kaisadi haino naithok obono tamongke thok chara ni bo kisa common kai sadi bomo hai ke thai obo bomo hai ke obono phal tamongke paiphono kaijaknai bili bolobon salaisi dam tongo hingka obono asungno dolsong jotono hambai।